Photo bujana bagwi. Abo khe bini hero. Haise. Mokhai bini hero. Bini hero kwtal. Hello, haino hai lamsogo norokno ani vlog o. Hingke tini hingke norokno ang phunuknai, onek salni pore ani vlog upload khaijakya wngwi tongo. Hingke norok nugwi mannai tini ani vlog ni bisingtwi ang tabuk khe Kailabari season ba Kailabari o phaijak. Obo bo Meghalaya o. Hingke yangni borok rok bahai khe kaijak, bahai khe borokni culture no narak, aborokno twiwi chwng tini nailainai. Eko norok nugwi mankha na abo mwnai khoroksa. Hingke phaidi nailaigwna borokni kailai panda bahai khe kai norokno phunuknai, nai tongdi choya karwi ani vlog. Tabuk khe obo borokno kai pai, kai bolte borokno already kai paijak, obo khe reception se hingke hamari rwi tongo borokno hingke tabuk. মানুহৰ ওপৰত, মানুহৰ ওচৰলৈ আনিলে, তেতিয়া মানুহে ক'লে, "এতিয়া হ'লে এওঁ" Tabuk hingke pastor kok sai tongo, hingke obo hingke chini bride and groom, kena bai jamai nugwi mankha na, iko jamai hingka hingke ya. এই সকলোবিলাক তেওঁ ঈশ্বৰে মানে নিজৰ সাদৃশ্যেৰে মানুহ সৃষ্টি কৰি পেলাই তেওঁবিলাকক পুৰুষ আৰু স্ত্ৰী কৰি পেলাই তেওঁৰ বাক্যৰ দ্বাৰাই কৰি থৈ পেলাই কৈছে। আৰু কি কৈছে, তেওঁবিলাকক সকলো এই পৃথিৱীৰ ওপৰত থকা গছ-গছনি, তৃণ, জীৱ-জন্তু এই সকলোকে অধিকাৰ কৰিবৰ কাৰণে যেনেকুৱা তেওঁ আদেশ দিছিলে আৰু সেইৰূপে আজি মানুহেও সকলো Phaidi hingke tabuk decoration bahai khe khlaikha, nainani naidi ko. Bwswk naithok khe khlaikha. বাৰী বাগান কৰে আৰু বাৰী বাগান Naithok jakha da norok bo comment khai sadi, bwswk naithok. দুয়োজনৰ এই শুভ মিলনৰ যোগেদি আজি ইয়াত তেওঁলোকৰ আমন্ত্ৰিত পুৰুষ, মহিলা, সন্মানীয় বৃদ্ধ, বৃদ্ধা, এই সকলোবিলাকৰ দ্বাৰাই আজি আশীৰ্বাদপূৰ্ণ জীৱন পাবৰ কাৰণে, ঈশ্বৰক সেৱা আৰাধনা কৰিবৰ কাৰণে, ঈশ্বৰক স্তুতি কৰিবৰ কাৰণে, প্ৰভু, আপুনি নিজেই ঈশ্বৰ হৈও বিশ্ৰাম কৰিলে, বিশ্ৰাম কৰিলে। শেষৰ দিনা ঠিক তেনেকৈ ঈশ্বৰৰ সৃষ্টি মানুহকো ঠিক একেই ধৰণে ঈশ্বৰক সেৱা আৰাধনা কৰিবৰ কাৰণে। Ani mwkhang sitrano kisa bolaimani ta. Naidi ko makeup khaijak ta tini hingke mo wngkha se yang baireni phatarni bwrwi se ano makeup khai rwo. Jamai, hai bono. Hai, hai. Hai khe tei bwswk photo bujana bagwi. Abo khe bini hero. Haise. Mokhai bini hero. Bini hero kwtal. Photo shoot. Heda, heda. Nang buja khana. Nang le bachai mo manjak tong khana. Bachai miss thai khana. Nang sabno miss khai. Oi, mwnai yang nai sidi. Sabno muitu man tong nang. Omoni bokhorok ta. Nang le? Baskar sabno miss khai tong. Je vlog nai tongnai joto no. Ani papa khe sabno miss khai. Ki hol? Asa miss wng thaka bo. Kalbari paiwi tabuk wngkha hwnkhe bongno kaibainai, nok bisingo habwi tongkha ang. Swrapsa rest khainai. Kalbari to kaino paikha hwnkhe rest khai tongmani tabuk wngkha hwnkhe mai chana time rok se wngkha. Norok nuk mankha na ani video ni bisingtwi hwnkhe ta kaisa kok imo hwnkhe borok chwngno rwmani borokni gota traditional risa. Hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe mai chamani bwkhak thangnai, hwnkhe norokno phunuknai borokni same no chwng hai kheno khaio borok bo, hwnkhe phari nailaiya no. Biya ko bura ba. Biya sajang ni yang phatar phai borok mo bura mai jang ka. Yang na phai he. Ha? Ya ko ang yang bakhang do. Kata si. Kata si ang. View hwnkhe no belai khe naithok yango naidi. Shillong, Guwahati, Meghalaya pura aswk khe view naithogo, kuchuk kuchuk pura belai khe tongthoka. Chini rogo hwnkhe tamo hai aswk kwrwi sido, buini yango hwnkhe belai naithok phatar rogo hwnkha hinkhe. Khe bo tabuk photoshoot khaina nai tongo mwnai hinkhe. Khe nahadi borokni bo same chini haino, chini yang ni haino kheto rok tongo. Khe nai tongdi norok ani video no, omo hai kheno tei kaisa next vlog o malainai norok bai. Tini vlog to aswk no wng sinai, hamwi bo hamya bo upload wngya balok kha ba norokni bagwi ma rikha.